M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Takulandiraniso lero mu programu ina pano pa Tilankhule na Ambuye. Ndipo lero ndi lachiwiri mu mulungu uno wa 24 pa masiku a pachaka. Ndipo lero lachiwiri mpingo watipatsa chaka cha Cyprian ndi Cornelius amalitiri. Potipatsa chaka chimenechi mpingo ukutikumbutsa kunena kuti ngati Akhristu moyo wathu ukhale moyo wabwino, tilolere kufa chifukwa cha Yesu Khristu. Mwanjira padera leronso pa 16 September tipemphere chifukwa ndi tsiku limene tikuchita chisankho kwathu kuno ku Malawi. Tupemphera poyamba moneneri wa oyera awiriwa kunena kuti anthu avomereze zotsatira za chisankho, komanso kuti anthu akavote ndi nthumanzi yawo, komanso kuti anthu akavote mopanda bwino wasautsa kapena kuwavuta. Tikupempha Cyprian and Cornelius atithandize lero kwathu kuno ku Malawi pamene tikupita kukavota. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo, mutu 3 ndime ya 1 mpaka 13. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Miss Patricia Dzianjanani, a Malawi Catholic Community in Kenya, kuchokera ku Our Lady of Rosary Parish mu Archdiocese ya Nairobi. Mawu amtenga woyera akuchokera mu tenga wa Luka woyera, mutu 7 ndime ya 11 mpaka 17. Amene akutiwerengera mawu amtenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Lazaro Piri, kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo kwa Timoteyo. Okondedwa, awa ndi mawu otsimikizika ndithu akuti ngati munthu afuna ntchito yakuyang'anira mpingo, akukhumba ntchito ya ulemu. Woyang'anira mpingo azikhala munthu wopanda chokayikitsa, akhale wamkazi mmodzi yekha, akhale wozigwira, wamaganizo anzeru, waulemu, wosamala bwino alendo ndi wotha kuphunzitsa, asakhale chidakwa, asakhale wandewu koma wofatsa, wosakangana ndi anthu ndi wosakonda ndalama, akhale wodziwa kuyendetsa bwino banja lake ndi kulera bwino ana ake, kuti akhale omvera ndi aulemu kwenikweni. Ngati munthu sadziwa kuyendetsa bwino banja lake lomwe, nanga angasunge bwanji mpingo wa Mulungu? Asakhale munthu wolandiridwa mu mpingo chatsopano, kuopa kuti angazitukumule nkulangidwa monga momwe Satana adalangidwira. Kuonjezera pamenepo, akhale munthu woti ndi akunja omwe amamulemekeza, mwina nkuzayamba kunyozedwa nagwa mu msampha wa Satana. Chimodzimodzinso ndi atumiki a mpingo, akhale ochita zachikulu, osanena pawiripawiri, osakhala ozolowera zoledzeretsa, osakonda udyo, phindu la ndalama, akhale anthu a mtima wopanda kanthu kowutsutsa, posunga zoona zachikhulupiriro zimene Mulungu adawulula. Iwonso ayambe ayesedwa, ndipo pambuyo pake ngati alibe chokayikitsa ndiye asenze udindo wa atumiki. Momwemonso akazi akhale ochita zachikulu, osasinjirira, ozigwira ndi okhulupirika pa zonse. Atumiki a mpingo akhale amkazi mmodzi yekha, akhale olera ana awo bwino, oyendetsanso bwino mabanja awo.
paja ogwira bwino ntchito ya utumiki amazitengera mbiri yabwino ndipo amalimba mtima kwenikweni pakuyika chikhulupiriro chawo mwa Yesu Khristu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adapita ku mudzi wina dzina lake Naini. Ophunzira ake pamodzi ndi anthu ena ambirimbiri adatsagana naye. Pamene Yesu adayandikira chipata cha mudziwo, adakumana ndi anthu atanyamula maliro. Womwalirayo adali mwana wamwamuna. Mayi wake wa mwanayo anali wamasiye, ndipo mwana wake anali yekhayo. Anthu ambirimbiri amudzimo anali naye. Pamene Ambuye adamuona, adamumvera chisoni, namuwuza kuti, "Mayi, musalire." Tsono adafika pafupi nakhudza chitandacho. Anthu amene adanyamula malirowo adayima, ndipo Yesu adati, "Mnyamata iwe, ndikukuwuza kuti uka." Pamenepo wakufayo adakhala tsonga nayamba kulankhula. Yesu nkumupereka kwa mayi wake. Anthu onse adachita mantha nayamba kutamanda Mulungu. Adati, "Mneneri wamkulu waoneka pakati pathu." Adatinso, "Mulungu wadzathandiza anthu ake." Mbiri ya Yesuyi idawanda m'dziko lonse la Yudeya ndi kumadera onse ozungulira. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tikamakamba za amalitiri, timakamba za anthu amene adafera chikhristu chawo, amene adafera Yesu Khristu, adachitira umboni za mu Yesu Khristu ndi imfa yawo. Amenewa ndiwo amalitiri. Ndifo timakamba za martyrdom, timanena kuti ndi witness kapena ndi umboni waukulu zedi umene Mkhristu akhoza kuuchita pa moyo wake. Osati umboni wa za iye mwini, osati umboni wa abwenzi ake aiso, koma umboni wa Yesu Khristu. Ndipo kuti munthu ukhale mmalitiri, umayenera kukhaladi munthu amene chikhulupiriro chako nchozama kwambiri. Sikunena kuti umalitiri machita kuusakasaka, kuchedwa zina zake kuti ndisanduke mmalitiri. Ayi, umalitiri umabwera chifukwa cha moyo wako. Posachita mantha mchikhulupiriro, posachita mantha kuwauza anthu zozoona za chikhulupiriro, posachita mantha kuwauza anthu zimene akulakwitsa kuti zinzabodza zindizona, monga Cyprian ndi Cornelius. Anali anthu amene anayikidwa ena mprizoni, ena anatani, chifukwa cha kulalika Yesu Khristu, komanso chifukwa chofunitsitsa kuti akhristu awo adziwe choona. They set as examples, ngati zitsanzo. Mkhristu aliyense wakatolika amene okhala chitsanzo, chitsanzo cha bwino. Kusangoti chitsanzo, chifukwa lwisa ina mbeka chitsanzo zoyipa. Mwana kamba za chitsanzo cha bwino. Ndipo sitingalephere kunena lero za lero, mungatenda kuti lero ndi election day kwathu kuno ku Malawi. Kunena kuti Mkhristu akhale chitsanzo pochita chani poyamba kukavota. Paja muzophunzitsana za mpingo amanena kuti atsogoleri oyipa
amasankhidwa ndi anthu abwino amene samavota. So it's a responsibility. Ndipo udindo umenewu tiyenera kuuchita moona mtima. Kuziwa kuti ngati Mkhristu you are a leader, tisayiwale. Pajatu ubatizo wathu tikumbe chaka cha 2018 ngati sakulakwitsa, baptized and sent. Tidabatizidwa ndipo tidatumidwa. Tidatumidwa kupita ku dziko lapansi kukauza kukalalikira anthu za zoona. So ndi udindo wa Khristu aliyense kuwunikira anthu pa zoona. Si udindo wathu ifeyo lero tsiku la election kuna kuti mukavotere uja kapena uja kapena uja. Umene si udindo wathu. Not even me ngati wansembe si udindo wanga. Koma udindo wa Khristu poyamba ndi kukavotako. Kupyolera mmenepo timathandiza zichanimanena dzulo kuti ngati pale anthu osaukitsitsa akhale ndi voice. Ndi udindo wathu umene ube tsopano ndi duty. Ndipo tikabwera mawu yambaja Paulo amamulangiza Timoteyo, amuza Timoteyo akunena kuti, beloved, this saying is trustworthy. Whoever aspires with the office of a bishop desires a noble task. Ano kuti munthu amene akufuna kukhala olamulira ena ngati episcopi ndi ambition yabwino. Koma sali kumachita kuisakasaka. Mene posete mena upanga ujani because ukuzomasaka zinthu because of selfishness. For chofuna kudzikonda. Ndi chimodzimodzi metu chita lero ma exercise tupanga lero kusankha atsogoleri osiyana-siyana kandi makansala kandi aphungu kandi president. Timene kusankha moyenera ndithu. Why? Tina kusankha anthu amene tizoona kuti awatithandiza ngati dziko. Kumudzi kwathu chatithandiza ngati mmudzi mwathu muja. Ukonza kuti misewu choncho. Bweretsa ku mijigo. Timene uchita zimene zimuona mtima. So tikozonera so lero musaopa kuna kuti inuyo amene mupanga aspire kuti tikuvoteni lero khala ma MP, khala ma councillor, khala ma president. Mwene okhala anthu amene muli ndi mtima wa anthu anu patsogolo osati wanu. Anthu amene apanga aspire to accumulate for themselves. Those are not good people. They're not good leaders. Choncho ife ngati Khristu tende udindo to be truthful ngati nani asodzolo. Munthu kapanga aspire chinthu ndi chitopano to aspire. Koma kodi cholinga chopanga aspire kuti tenga chimenecho ndi chani? That's a different story. Yewe ndinkhani ina tsopano ndifuna ndikhale wansembe. Mulungu adandira kuti ndikhale wansembe. Kodi ndikakhala ndi wansembe cholinga changa pa wansembewo ndi chani? Ndifuna ndikhale driver wa truck. Kodi cholinga changa kufuna kukhala driver wa truck ndi chani? Ndizili ndikatenga katundu ndizimugulitsa njira. Ndizipanga smago mafuta. Ngati ufuna kukhala driver koma cholinga chako is wrong. Sibwino kukhala driver. Ndizipamene Paulo una kuti kumanga aspire kukhala episcopi ndingolenga zimene zili mawu yambawo. Ndi chinthu chabwino. Koma at the same time is a question of why. Ino amene mupanga aspire kukhala president a dziko linolo. Why? Chifukwa chani mufuna kukhala president? Amufuna kukhala aphungu mmadera anu mene mukuchokera. Why do you want to be MPs? Ino amene mufuna kukhala ma councillors. Kuti anthu akuvotera mukhale ma councillors. Why do you want to be councillors? Imene ndiye most important question. Chifukwa Cyprian ndi Cornelius anali episcopi wina anali papa. Koma ndi chifukwa chadakhala muona kuti anali anthu amene moyo wa Akhristu awo umakhala patsogolo. Analola kusauka ndi kuphedwa chifukwa cha moyo wa Akhristu kuwauza zoona. They took the reading law kwa panga guide anthu awo. Kwa panga guide Akhristu awo. They took a reading law. Adafundisisa kunena kuti Akhristu awo akhala ndi amange moyo wawo wonse by the truth. And saiwale fungatisa kulakwitsa kuti both Cyprian and Cornelius the African saints ndi anthu amene moyo wawo anayesetsa kuti nkhosa za Mulungu zitsogozedwe moyenera. Akamba za madigoni mu first reading. Madigoni akhala anthu otani? So ndikuona kuti mawu alero pa chaka cha Cyprian and Cornelius akamba za qualities of good leadership.
It's just a coincidence kule ndo tsiku la elections. Ndisikuti yebula chifoni tsiku la election. Ife tukamba za mawu a Mulungu. Kuti akamba za qualities of who a good leader is. Munga ndanena suli ndo wathu ine. Suli ndo wakaluna kuti mukavotere kuti. It's not my responsibility. Ndipo kati ama bishop datu za bwino kuti nansembe kandi ndani osauza anthu kuti akavota, anthu akavotera nthumanzi yawo. Koma chimene chili critical ndionera kuti kodi ineyo ngandopanga aspire kukhala wakuti ndopanga aspire chifukwa chiyani. Gospel ile kunena kuti Ambuye anamva chisoni atona mwana wa mayi wa masiye amene mwana wake analiso yekhayo anamwalira. Anachitapo kanthu. Ambuye ataona situation. Kodi ife a Khristu timapanga act tikaona ma situations ngati awawa. Kodi ife a Khristu timapanga act tikaona ma situations olakwika. Ngati timapanga act motani. Do we act correctly or wrongly? Ambuye ataona kuti mayi uyu amavutika. Mwana kanali mmodzi yekhayo. He felt pity. Ifeso amene tikufuna kukhala maudindo pa utsogolo osiyanasiyana. We should feel pity for the situation that Malawi is. Or the situation amene tikuganiza kuti ifeyo tilimo. Tiwapejene kukachimanya pity. Reason why do you want to be a leader? Ndikufanya mfuna kukhala mtsogoleri. It's a very important question. Kodi timakhudzidwa ndi moyo wa ena. Monga amene Ambuye Yesu anakhudzidwa ndi moyo wa mayi uyu. Kodi tikukhudzidwa ndi zimene anthu osiyanasiyana kudutsamo moyo wa tsiku ndi tsiku. Tione broken for homes. Manja amene mulibe mtendere. Kodi ife zikutikhudza. Ngati kamaona achinyamata youth amene ali so desperate, ntchito alibe, angosuta, akumwa, wasting their youthful life. Kodi zimatikhudza or not? Tikamaona ntchito wina wa masiku ano za magay, za lesbians, zimene zikuononga chikhalidwe cha anthu, kodi zimatikhudza? Tikamaona anthu amene akugona on an empty stomach tsiku ndi tsiku, ine ndinazo zina zake, zimandikhudza. Cyprian Cornelius zimawakhudza ngati atsogoleri a mpingo. And anachitapo kanthu. That's why even they were martyred, because adachitapo kanthu. So ifeso ngati Khristu zimene zikuchitika mu society, mu community, mmudzi zinakutikhudza. Komanso kuti zikhala ndi correct intention, cholinga choona. Tikamapanga aspire for any position. Kana ndifuna kukhala chair wa mpakati, why? Ndifuna kukhala chair wa chinyamata, why? Ndifuna kukhala MP, why? Zonsezi zimene kukutidwa in the spirit of honesty, of truthfulness, and of the willingness kufunitsitsa to serve, kutumikira. Timakumbukira Ambuye Yesu adanena kuti ndili pakati panu osati ngatoti munditumikire koma kuti ineyo ndikutumikireni inuyo. Anthu amakamba za servant leadership. Are we servant leaders truthfully and honestly? Kapena we are selfish leaders? So lero pachaka cha Cyprian and Cornelius, kapena Cornelius and Cyprian, titasinkhasinkha mozama za utumiki wathu ngati a Khristu. Komanso munganena kuti coincidentally ndi tsiku la election kwathuku, titasinkhasinkha mozama za atsogoleri athu and amene tifuna kuti akhale pa mipando. What type of leaders do we want? Komanso inuyo amene muli pa mipando today, kandi ndinu ma MPs, kandi ndinu ma presidents, kandi ndinu otsogolera zipani, kandi ndinu ma councillors, do an introspection. How has your service been like to your people? Kumudzi kwanu. Choncho tifati mpempherero Mulungu kupyera munena wa Cyprian and Cornelius. Poyamba ifa Khristu atithandize kukhala anthu oona mtima. Chifukwa tikakhala oona mtima chilichonse chidzakonzeka. Koma tikakhala Khristu abodza, odzikonda, ongofuna kuti zitendere ifeyo, zinthu sizingakonzeke. Izi ndi zoona. Banja tulimayenda ngati mayi ndi bambo akambitsana ndi kukambirana bwino, kuona ubwino wa anawo. Banja limayenda ngati mayi ndi bambo amatha kugonjerana kuti apa tisinachite bwino bambo, mayi tisinachite bwino, and they come together. Friendship yabwino imakhala cha mtundu umenewo, where you tell each other the truth. Tiwapempherero Ambuye Mulungu munene wa Cornelius ndi Cyprian amalitiri
kuti atithandize ife akhristu kukhala true witnesses and tisachite mantha to die for the truth. Chimene ndi chikhristucho. Ambuye Yesu Khristu anafa for the truth. Ambuye Yesu Khristu anafa for our sins. Koma Ambuye Yesu Khristu anakhudzidwa ndi moyo wathu, our state of sin. That's why anabwera pa dziko lapansi, kusiya umulungu kubwera pa dziko lapansi. Anali concerned. How concerned are we ngati akhristu pa ma situations osiyana-siyana? Tipemphe Ambuye Mulungu kupita munena wa Cyprian ndi Cornelius atithandize kukhala anthu oona mtima. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.